Тӗп хуламӑрти ачасемпе ҫамрӑксен «Санӑн ҫитӗнӳ» фестивальне 64 ытла пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнать. Вӗсем кунӗпех юрӑ-ташӑпа Шупашкарти кермен сцени ҫине тухрӗҫ. Пӗри тепринчен илӗртӳллӗрех, илемлӗрех. Ҫапла майпа хулари яш-кӗрӗм Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума кӗтсе илме хатӗрленет. Ксения, Марина, Полина саккӑрмӗш класра вӗренеҫҫӗ пулин те ачалӑхри чун киленӗҫне ниепле те пӑрахаймаҫҫӗ, пуканелле выляҫҫӗ, вӗсене ҫӗлеҫҫӗ. Раҫҫей, республика шайӗнче иртекен конкурссенче чылай ҫӗнтернӗ. Паян вӗсем тӑрӑшсах мулкач ӑсталарӗҫ. Шупашкарти «Росток» пултарулӑх центрӗн педагогӗ Надежда Филиппова 21 ҫул хӗрарӑм эрешӗсене ҫӑмран ӑсталать. Вӑл ирттернӗ мастер-класа арҫын ачасем те хутшӑнасшӑн пулчӗҫ. Санпа паян иксӗмӗр браслет тума вӗренетпӗр. Пирӗн фольга ҫине крутить туса, ҫакӑн пек фольгана шарик туса йӑваламалла ал ҫинче нумайччен-нумайччен. Вара пирӗн шерсть садится 25-30%. Вара пирӗн ҫав пек хытӑ-хытӑ ҫаврашка пулать. Вара пирӗн хитре теттесем тума пулать мӗнрен шерстьран. Анчах кунта ҫавракан, ҫавракан ҫакӑнта по часовой стрелке хытӑрах пусса тӑватӑн. Юрать давай. Вара эпир иксӗмӗр ӑна шӑтаратпӑр, шилӑпа шӑтаратпӑр. Вара ҫиппе ҫыхса иголкӑпа браслет тӑватпӑр ҫапла. Ҫав хушӑра Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх залӗнчен илемлӗ кӗвӗсем янӑрарӗҫ. Тинех пӗчӗк ҫӑлтӑрсем уйӑха яхӑн хатӗрленӗ пултарулӑх номерӗсемпе куракана тӗлӗнтерчӗҫ. Классика тата хальхи йышши ташӑсене вӗрентекен «Галантея» ансамбле иккӗмӗш ҫул ҫӳрекен Наталья туй хӗрӗ пекех курӑнать. Ҫак тума хатӗрлеме ӑна юратнӑ вӗрентекенӗ пулӑшнӑ. Эп ку фестивальра ташлатӑп. Танец «Адажио весенних грез». Мана ку ташӑна пулӑшнӑ лартма Анна Георгиевна. Вӑл питӗ лайӑх учитель. Мана кунта килӗшет заниматься тума. И дворец ку питӗ лайӑх. Кунта пӗтӗмпе ҫӳремелле. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.